Сывлӑх сунатӑп. Уяв ячӗпе, Ҫӗнтерӳ кунӗпе. Ытти ҫулсенче Ҫӗнтерӳ кунӗнчи эфира шӑпах ҫак вырӑнтан, Ҫӗнтерӳ паркӗнчи Мухтав монуменчӗ умӗнчен пуҫлаттӑмӑр. Шупашкарта пурӑнакансем кунта ирех килсе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене асӑнса чечек ҫыххисем хуратчӗҫ. Ытти ялпа хулара пурӑнакансем те, паллах, хӑйсен тӑрӑхӗнчи палӑксен умӗнче пуҫтарӑнатчӗҫ. Шел пулин те, кӑҫал ҫакна тума май ҫук. Коронавирус алхаснине пула парад та, ытти мероприятисем те пулмарӗҫ. Пуҫтарӑнӑпӑр-ха, ҫитес ҫул ҫакӑнта пурте пӗрле килӗпӗр-ха. Апла пулин те пирӗн ҫӗршывра пурӑнакансем паттӑрсене чыс тума, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунисене асӑнма май тупаҫҫех. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем пирки паян каласа парӑпӑр та. Пирӗн корреспондентсем те сирӗнпе пӗрле хӑйсен аслашшӗ-кукашшӗсене, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене аса илӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, правительство пайташӗсем республикӑра пурӑнакан мӗнпур халӑх ячӗпе вӑрҫӑран таврӑнайманнисене, мирлӗ кунсене курма пӳрменнисене асӑнса ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Ытти ҫулсенче кунта татти-сыпписӗр халӑх утатчӗ. Халӗ вара ушкӑнпа пухӑнмасӑр пӗр-пӗринчен аяккарах утма тивет. Апла пулин те ку пулӑм пӗлтерӗшне чакармасть паллах. Виҫӗ ҫул та, вун уйӑх та 18 кун тӑсӑлнӑ хаяр вӑрҫӑ. 26 миллион та 452 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ вӑл. Чӑваш Республикинчен вӑрҫӑ хирне 208 000 ҫын тухса кайнӑ. Ку мӗнпур халӑхӑн пиллӗкмӗш пайӗ. Тылра юлнисем те май пур таран ҫӗнтерӗве ҫывхартма тӑрӑшнӑ. Чӑваш Енре 17 эвакогоспиталь вырнаҫнӑ. Кунта пурӑнакансен вӑйӗпе стрелоксен темиҫе дивизине йӗркеленӗ. Ҫар техникине тума 115 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ. Тыр-пул, выльӑх-чӗрлӗх, тумтир йӑлтах фронт валли, йӑлтах ҫӗнтерӳшӗн пулнӑ. Ҫӗнтерӳ ытла та хакла кайса ларнӑ. Кунта килнисен, паллах, кашнин хӑйӗн паттӑрӗ. Пӗрин аслашшӗ е кукашшӗ, теприн ашшӗ ҫапӑҫнӑ. Анчах юн тӗслӗ чечексем мӗн пур паттӑр ячӗпе. Ытти чухнехи пек метроном та асӑну сӑмахӗсем те янӑрамарӗҫ пулин те кашнин асӗнче пулчӗҫ вӗсем. Кашни салтак ятне аса илер. Ҫакӑ пуҫне хунисене мар, пире, чӗррисене кирлӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Елена Захарова 17 ҫулта пулнӑ. Сӑр хӗррине окоп чавма илсе кайнине ӗнерхи пекех астӑвать. Мана Нижегас ялӗнче окоп алтнӑ ҫӗре эпир алтма-ха. Ҫӳҫесем касаҫ те, уна эпир тултаппӑр та ҫунтараппӑр. Ҫунтармалла пирӗн. А ватӑраххисем вӗсем кӑкӑсене кӑклаҫ. Ҫав ҫул шартлама сивӗ пулни те асрах. 42 градус пулсан янтӑхне. Халь ура ӑшӑтса лараппӑр та ҫӑва тайӑнса кайнӑ ман. Ҫӑва тайӑнса кайнӑ та тӑтӑмӑр та каннӑ хыҫҫӑн канрӗ анчах. Кайран ҫав Нижегассине ҫити хӑр тылӑпа ҫитнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Елена Васильевнӑпа шӑпах ҫав ҫулсене аса илчӗҫ. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре Хусанпа Сӑр хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ҫулталӑкӗ пулӗ. Ҫакӑн пирки Олег Алексеевич Ҫӗнтерӳ кунӗнче хушу кӑларчӗ. Ку ахальтен мар. 2021-мӗш ҫулта ҫак хӳтӗлев чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитет. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пуҫласа 1942-мӗш ҫулти кӑрлачӑн 21-мӗшӗччен тыл ӗҫченӗсем 380 ҫухрӑм окоп чавса хӳтӗлев чикки тунӑ. Унта 200 пин ҫын таран ӗҫленӗ. Республика ертӳҫи Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунине манмалла маррине, аваллӑха упрамаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Манӑн асатте Федор Васильевич Зотиков 1908 ҫулта хальхи Муркаш районне кӗрекен Йӳҫкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 1941 ҫулхи утӑ уйӑхӗнче кӗнӗ. Малтан Хӗвеланӑҫ, кайран Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ фрончӗсенче тӑшмана хирӗҫ кӗрешнӗ. 1941 ҫулхи раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Мускав ҫумӗнчи ҫапӑҫура йывӑр суранланнӑ. 1943 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Новгород облаҫӗнчи Старая Русса хула патӗнче тепӗр хут аманать. 1944 ҫулхи утӑ уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ҫӗрле тӑшман хӳтӗлевне аркатнӑ вӑхӑтра пӗр чӑрмавсӑр телефон ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтернӗ. Калинин облаҫӗнчи Мостище ялшӑн хаяр ҫапӑҫусем пынӑ. Тӑшман пирӗн салтаксене артиллеринчен тата пулеметран пӗр чарӑнмасӑр персе тӑнӑ. Ҫавнашкал йывӑр лару-тӑрура манӑн асатте ҫичӗ хут телефон ҫыхӑнӑвне сыпӑнтарнӑ. Хӑйӗн ӗҫӗпе вӑл ҫӳлтен панӑ хушӑва вӑхӑтра пурнӑҫлама пулӑшнӑ. Ҫапӑҫура кӑтартнӑ хастарлӑхшӑн манӑн асаттене паттӑрлӑхшӑн медальпе чысланӑ. «Вилӗмсӗр полк» акци юлашки ҫулсенче Ҫӗнтерӳ кунӗнче пысӑк хуласенче ҫеҫ мар, ялсенче те анлӑ иртет. Пӗлтӗр Шупашкарта ҫеҫ ҫемье паттӑрӗн портречӗпе хула урамӗсемпе утса тухакансен йышӗ 22 пинрен те иртнӗ. Паллах, ҫитес ҫулсенче те хастар хутшӑнӑпӑр унта. Кӑҫал вара республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак юхӑма интернетра тӑсма чӗнсе каларӗ. Пӗрле мухтанатпӑр е «Вместе гордимся» хэштегпа социаллӑ тетелсенче ҫӗнтерӳҫӗсем пирки каласа пама сӗнчӗ. Хӑй те кукашшӗ пирки каласа пачӗ. Ҫак акцие Инстаграмра ҫеҫ 18 пине яхӑн ҫын хутшӑнма ӗлкӗрнӗ. ВКонтакте социаллӑ тетелте те Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ акцие хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри ҫывӑх ҫыннисемпе паллаштарса видео ӳкернӗ, теприсем вара илемлӗ сӑвӑсем вуласа паттӑрсене мухтанӑ. Вӗҫнӗ хаяррӑн, нимрен хӑрамасӑр, ӳт шыракан пульӑсем шӑхӑрса. Аслӑ вӑрман варринче хускалмасӑр выртнӑ яш ҫын вӗри юн юхтарса. Атте вӑрҫӑран 1943 ҫулхине йывӑр аманнӑ хыҫҫӑн таврӑннӑ. Унӑн сулахай алли ҫӳлелле ҫӗкленместчӗ, сулахай ури те аманнӑччӗ. Пӗрле мӑнаҫланатпӑр акци шучӗпе хамӑн кукаҫи ҫинчен каласа парасшӑн. Игнатий Никитич Никитин Самушка ялӗнче 1906 ҫулта ҫуралнӑ. 1942 ҫулта нарӑс уйӑхӗнче хӑй ирӗкӗпе фронта тухса каять. Мӑн асаттесен паттӑрлӑхне мухтаса илемлӗ юрӑ шӑрантаракансем те пур интернет уҫлӑхӗнче. Ҫамрӑк ӑру та ҫӗнтерӳ хакне ӑнланать. Вӑрҫӑпа тыл паттӑрӗсене асра тытасси пирӗн тивӗҫ. Ҫакна ҫамрӑксем те аван чухлаҫҫӗ. Ҫак асаилӳсем халӗ ӗмӗр упранӗҫ. Эппин, эпир хамӑр историе кӑштах ытларах пӗлӗпӗр, хисеплӗпӗр. Атте Матросов Иван Ефимович. Вӑл Комсомольски районӗнчи Тукай ялӗнче 1897 ҫулта ҫуралнӑ. Манӑн мӑн асатте Ефимов Павел Ефимович ятлӑ. Вӑл 1918 ҫулта ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Етӗрне уездӗнчи Мӑн Шемертен ялӗнчи хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнчи 84-мӗш ҫурт умӗнче оркестр мӗншӗн пухӑнма пуҫланине малтанласа ҫынсем ӑнланмарӗҫ те. Кунта 46-мӗш хваттерте Пелагея Солдаткина вӑрҫӑ ачи пурӑнать. Кӑҫал парад иртменрен ветерансене ҫакӑн пек саламлама йышӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ ҫул Тутарстанра ҫуралнӑ Пелагея Алексеевна 13 тултарнӑ. Вӑрҫӑ тӑршшӗпех колхозра трактор бригадинче тӑрӑшнӑ вӑл. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн Хусанти училищӗре токаре вӗреннӗ. Ялта колхозра, каярах шкул столовӑйӗнче ӗҫленӗ. 1971 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкара пурӑнма куҫать. 46-мӗш строительство управленийӗнче тӑрӑшать. Тивӗҫлӗ канӑва ведомствӑлла мар хуралтан тухать. Наци гвардийӗн оркестрӗ кашни ветеран патне ҫитсе Ҫӗнтерӳ кунӗпе ҫапла саламлать. Репертуарта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсем, чуна ҫӳҫентерекен кӗвӗсем. Ветерансен сӑнӗнче вара аса илӳ, ҫав вӑхӑтрах савӑнӑҫ куҫҫулӗ. Ку пуҫарӑва тыл ӗҫченӗсемпе ветерансем ҫеҫ мар, таврари ҫуртра пурӑнакансем те хаклаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Манӑн асатте Василий Арсентьевич Сусметов 1922 ҫулта Елчӗк районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче ҫуралнӑ. 1942 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑнма унӑн ят тухать. Асатте пуш уйӑхӗнче тӑшманпа ҫапӑҫма тухса каять. Вӑл Брянск, Прибалтика, Белорусси фрончӗсенче ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. 43-мӗш, 3-мӗш армисенче артиллерипе миномет чаҫӗнче разведчик пулать. Оршӑран инҫе мар Пуща ялӗ ҫывӑхӗнче нимӗҫсен виҫӗ дзотне, 210 миллиметрлӑ батарейине палӑртнӑшӑн ӑна паттӑрлӑхшӑн медаль параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пурӑннӑ чухне унӑн кӑкӑрне Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр, Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш степеньлӗ орденӗсем, Германие ҫӗнтернӗшӗн тата Жуков медалӗсем илемлетчӗҫ. Вӑрҫӑ хаярлӑхӗ пирки асатте ытлах каласа памастчӗ. Анчах пӗчӗккӗ чухне пӗр самант пирки каланине халӗ те манаймастӑп. Орша ҫывӑхӗнче разведкӑна кайсан асатте нимӗҫсен тискерлӗхне курать. Чавнӑ шӑтӑка ял халӑхне хӑваласа кӗртсе вӗсем ҫийӗн танкпа кайнине курсан нимӗн те тӑвайманнине эрленсе каласа панӑччӗ вӑл ун чухне. Совет халӑхне ҫапла нушалантарса вӗлернине курсан чӗре ҫурӑлса тухатчӗ. Анчах та эпӗ пӗччен ушкӑн нимӗҫ ҫине пырса кӗрейместӗп. Ҫитменнине манӑн ун чухне тӑшманӑн вӑрҫӑ хатӗрӗсене тупса палӑртма хушнӑччӗ. Ҫапла каласа панӑ чухне асаттен куҫӗ шывланнине те курнӑ. 1946 ҫулта пуш уйӑхӗнче асатте тӑван яла, Кивӗ Эйпеҫе таврӑнать. Эпӗ хамӑн асаттепе Василий Арсентьевич Сусметовпа мухтанатӑп, мӑнаҫланатӑп. Унӑн тата ытти совет салтакӗн паттӑрлӑхне нихӑҫан та асран кӑлармастӑп. Анисимов, Уруков, Афанасьев, Кочетов, Логинов – вӗсенчен кашниех мирлӗ пурнӑҫшӑн хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр ҫӗнтерӗве туптанӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсен ячӗсемпе паян Шупашкарти урамсем хисепленсе тӑраҫҫӗ. Кашни геройӑн шӑпи хӑйне евӗр кӑсӑклӑ. Вӗсен биографийӗнче ҫӗршыв, самана кун-ҫулӗ ҫырӑннӑ. Ҫамрӑк ӑрӑва вӗсемпе паллаштарас тӗллевпе Чӑваш ҫӗрӗн паттӑрӗсемпе ҫыхӑннӑ урамсем проект пуҫарнӑ, ятарлӑ брошюрӑсем хатӗрленӗ. Коронавирус чирӗ алхасма пуҫличчен паттӑрлӑх урокӗсем вӑхӑтӗнче шкул ачисенчен пӗр пайӗ вӗсемпе паллашма ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Ачасем хӑйсем те вӑрҫӑ кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ ӳкерчӗксем хатӗрлерӗҫ. Шӑпах вӗсемпе пуҫласа иккӗмӗш ҫӑкӑр завочӗн ӗҫченӗсем паллашрӗҫ. Пирӗн ӗҫе вырнаҫнӑ выставкӑпа паян кӑмӑлтан паллашрӑм. Ачасем, шкул ачисем питӗ тӑрӑшса хӑйсен аслашшӗсем вӑрҫӑра хутшӑннине, вӑрҫӑри асалисене каласа панисене ӳкерсе кӑтартнӑ. Пирӗн хамӑрӑн та асаттесем вӑрҫӑра вилнӗ, киле таврӑнайман. Ҫавӑнпа хумхантарать выставка. Ачасем тӑрӑшни сисӗнет. Камӑн мӑн кукашшӗ, камӑн аслашшӗ, кукашшӗ е урӑх тӑванӗ вӑрҫӑ хирӗнче е тылра ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн тӑрӑшнӑ. Вӗсене халалласа йӗркеленӗ ӳкерчӗксен конкурсне 25 000 ача хӑйсен ӗҫӗсене ярса панӑ. Ҫак ӗҫсенчен 300 чи лайӑх ӳкерчӗке суйласа илсе эпир выставкӑна кӗртнӗ. Ҫак выставка 50 ытла предприятие ҫитӗ. 300 ӗҫрен чи лайӑх алӑ ӳкерчӗксен авторӗсене уйрӑммӑн чыслама йышӑннӑ. Коронавирус чирӗ иртсе кайсан вӗсем Мускава экскурсие кайса курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Ҫӗнтерӳ кунӗ пирӗн халӑхшӑн калама ҫук хаклӑ та пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Аслӑ ӑрӑва чысласа, паттӑрсене пуҫ тайса йӗркеленӗ куравсем чылай. Музейсем, театрсем, культура керменӗсем уяв тӗлне ятарлӑ сайтсем, тетелсем хатӗрленӗ. Унта куравсемпе, ҫӗнӗ концертсемпе паллашма пулать. Шупашкарти транспорт чарӑнӑвӗсенче вӑрҫӑ паттӑрӗсене сӑнлакан ӳкерчӗксем вырнаҫтарнӑ. Тӳре-шара ӗҫлекен ҫуртсенче те куравсем йӗркеленӗ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче. Паянхи депутатсемпе аппарат ӗҫченӗсен ҫывӑх ҫыннисем те ҫӗнтерӗве туптанӑ. Канаш ертӳҫин Альбина Егорован ашшӗ те, амӑшӗ те вӑрҫӑ хирӗнче пулнӑ. Паянхи чаплӑ куна кӗтсе илеймен вӗсем, анчах та ентешсен паттӑрлӑхне ҫирӗплетекен документсем, сӑнӳкерчӗксем типтерлӗн упранаҫҫӗ. Вӗсемпе паллашсан тискерлӗ вӑрҫӑ саманчӗсем тепӗр хут куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ. Кам вӑрҫӑ витӗр тухнӑ, вӑрҫӑ нушине тӳснӗ, вӗсем нумай каласа памастчӗҫ. Но эпир, эпӗ тата манӑн ҫемье, ман ачасем ӑна пӗлеҫҫӗ, ӑна астӑваҫҫӗ. Вот ҫавӑншӑн эп савӑнап. Вунӑ стенд тӗпрен илсен уйрӑм ҫынсен мухтавлӑ кун-ҫулӗпе паллаштарать. Вӑл кӑна та мар. Кунта Чӑваш Ен Аслӑ Канашӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенче еплерех ӗҫленине те пӗлме пулать. Ӑна йӗркелекенсем хальхи экспозицие курнӑ-тупнӑ хутсен пӗр пайӗ кӑна шӑнӑҫнине калаҫҫӗ. Пысӑк шырав ҫимӗҫӗ ҫӗнӗ курав тумалӑх та пур. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Манӑн кукаҫи Александр Григорьевич Григорьев. 1911 ҫулта хальхи Муркаш районне кӗрекен Исетерккӗ ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче кӗнӗ. Кукаҫи тӗл перес енӗпе ӑста пулнӑ. Тӑшманӑн минометпа автоматчикне пӗтермелле пулнӑ. Манӑн кукаҫи хырӑм ҫинче 200 метра яхӑн упаленнӗ. Хӑйӗнпе пӗрле Дегтярев пулеметне илнӗ. Тӑшман патне ҫитиччен 50 метр юлсан кукаҫи пулемета вырнаҫтарать. Меллӗрех пултӑр тесе пулемет урисем айне ҫӗлӗкпе алсиш хурать. Тӑшман йӑвине тӗпӗ-йӗрӗпе аркатнӑ. Пирӗн салтаксем киличчен вӑл тӑшмансене сывлӑш ҫавӑрса илме те паман, пульӑсене пӗр-пӗрин хыҫҫӑн вӗҫтернӗ. Хӗрлӗ ҫар салтакӗсем кукаҫи хӑюлӑхне, харсӑрлӑхне курса ун хыҫҫӑн атакӑна вирхӗннӗ. Ҫапла вӗҫленнӗ тӑшманшӑн ҫапӑҫу. Кукаҫи паттӑрлӑхне кура ӑна ҫапӑҫури паллӑ ӗҫсемшӗн медальпе чысланӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи иртнӗ ӗмӗрӗн чи синкерлӗ пулӑмӗ. Вӑрҫӑн йывӑр тиевӗ арҫынсемпе танах хӗрарӑм хулпуҫҫийӗ ҫине те тиеннӗ. Пысӑк хӑюлӑхпа тата паттӑрлӑхпа палӑрнӑ хӗрарӑмсем Чӑваш Енре те сахал мар пулнӑ. Вӗсенчен пӗри – Улатӑр хулин мухтавлӑ хӗрӗ Зоя Парфенова. Ҫӗршыва тӑшман тапӑнса кӗнине пӗлсенех хӑйӗн ирӗкӗпе ҫара кайма ыйтса ҫырнӑ вӑл. Зоя Парфенова – Совет Союзӗн Геройӗн ятне чи малтан тивӗҫнӗ хӗрарӑм. Паян ун сӑнне Улатӑрти электроприбор завод тулаш стени ҫинче курма пулать. Кунтах вӑл вӗҫнӗ У-2 самолетсене ӳкернӗ. Вӗсемпе хастар хӗрарӑм 739 хутчен вӗҫеве тухнӑ. Зоя Ивановнӑна ҫавӑн пекех Ленин, Хӗрлӗ Ялав, Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗсемпе чысланӑ. Мирлӗ пурнӑҫа ҫывхартма пулӑшнӑ паттӑра халалланӑ тепӗр ӳкерчӗке Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнче курма пулать. Ҫамрӑк гвардин хастарӗсем кунта ветеранпа мӑнукне сӑнланӑ. Ҫак ӳкерчӗксем уяв кунӗнче ҫеҫ мар, ытти чухне те ҫӗнӗ ӑрӑва телейлӗ те ирӗклӗ, янкӑр тӳпеллӗ пурнӑҫ парнеленӗ паттӑр салтаксене асра тытма пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Валерий Резюков. Георгий хӑйӑвӗ, Хӗрлӗ ҫӑлтӑр, Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм, ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ. Чӑваш Ен тӗп хулин чӳречисенче ҫак паллӑсене курма пулать. Ҫӗнтерӳ чӳречисем акци пӗтӗм ҫӗршывӗпех пырать. Чӑваш Енре пурӑнакансем те хастар хутшӑнаҫҫӗ унта. А ку ҫулӑма ялан ҫунать. Ҫулӑм ялан ҫунать вӑл вилнӗ салтаксене, офицерсене асӑнса, паттӑрсене асӑнса ҫунать. Ҫавӑнпа та вӑл ялан ҫунакан ҫулӑм тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ ӑна. Катя Маленкова 7 ҫулта пулин те вӑрҫӑ пирки нумай пӗлме тӑрӑшать. Кӑсӑклантаракан ыйтусен хуравне ашшӗ-амӑшӗнчен тӗпчесе пӗлет. Ҫӗнтерӳ чӳречине Маленковсем ҫемйипех илемлетеҫҫӗ. Кунта эпир хамӑр шухӑш-кӑмӑла ӗнтӗ паттӑрлӑх темипе тата Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарса килет. Вӑл енӗпе ӗнтӗ ачасен шухӑш-кӑмӑлне ваттисене хисеплеме тата паттӑрлӑх тематикипе ӗнтӗ малашне те вӗрентес тетпӗр ӗнтӗ. Маленковсен ҫемйинчен вӑрҫӑна виҫҫӗн кайнӑ. Вӗсене тав туса чӳрече ҫинче виҫӗ тӑрнана сӑнланӑ. Вилнӗ салтак чунӗсем тӑрна пулса тӳпене вӗҫеҫҫӗ-мӗн. Кунтах кӑвакарчӑнсем, тӑнӑҫ пурнӑҫ паллисем, хӗрлӗ тюльпансем. Ҫӗнтерӳ кунне 75-мӗш хут уявланине те палӑртнӑ. Акцие хутшӑнакансем чӳречене мӗнлерех капӑрлатмаллине хӑйсемех палӑртаҫҫӗ. Ытларах чухне кантӑк ҫинче кӑвакарчӑнсем, хӑмпӑсем, ҫӑлтӑрсем, тӑрнасем, ӗмӗр сӳнми ҫулӑма, 9 тата 75 хисепсене курма пулать. Капӑрлатнӑ чӳречесем умӗнче паян каҫхине ҫемьепе пухӑнма тепӗр сӑлтав пур. 22 сехетре ҫӗршывӗпех «Ҫӗнтерӳ хунарӗ» акци иртет. Вӑл вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса иртӗ. Хунарсене килтен тухмасӑр кашни ҫын ҫутма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Владимир Харитоновпа Давид Тухманов ҫырнӑ «День Победы» юрӑ Ҫӗнтерӳ кунӗн тӗп паллисенчен пӗри. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн чылай каярах кун ҫути курнӑ пулин те вӑл ҫак кун савӑнӑҫне те, хурлӑхне те сӑнарлама пултарнӑ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче вӑл кашни лапамрах, кашни радиоприемникпа телеэфиртанах янӑрать. Кӑҫал вара уяв умӗн пирӗн куракансем ӑна тӗрлӗ чӗлхепе итлеме пултарчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн аппарачӗ пуҫарнипе Атӑлҫи федераци округӗнче «Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ» проект иртрӗ. Унпа килӗшӳллӗн кашни регион Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра хӑй чӗлхипе юрларӗ. День Победы, как он был от нас далек. Ҫак. Ҫак клипсене пула эпир хамӑр кӳршӗсем пирки халӗ кӑшт ытларах пӗлетпӗр. Калӑпӑр, Тутар Республикине 70 ытла заводпа фабрика эвакуациленӗ, 50 эвакогоспиталь уҫнӑ. Куйбышевран хальхи Самар хулинчен Юрий Левитан вӑрҫӑ хирӗнчи хыпарсене халӑх патне ҫитернӗ. Киров облаҫӗнче вара «Катюша» ҫар хатӗрне пуҫтарнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ юррӑн чӑвашла тӗслӗхӗ ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионта янӑрарӗ. Юрӑ сӑмахӗсене ятарласа ҫак проект валли чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер куҫарнӑ. Мухтав чӑваш чӗлхине тесе эпӗ каласшӑн чӑваш чӗлхи кирек мӗнле чӗлхерен те, кирек мӗнле текста та ҫав ритмпах, ҫав ударенипех куҫарма май парать. Пирӗн чӗлхе вӑл енӗпеле ҫав тери ирӗклӗ. Чӑваш Республики те халӑхӑн 1,5-мӗш пайне тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме ӑсатнӑ. 200 000 ҫынран ҫурри ытла каялла таврӑнман. Ҫӗнтерӗве ҫывхартма вӗсем ҫеҫ мар, хирте тырӑ ҫитӗнтерекенсем те, заводсемпе фабрикӑсенче кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшакансем те пулӑшнӑ. Кун пирки каласа параҫҫӗ те клипа ӳкерме хутшӑннӑ артистсем. Кашни регионтах ҫак ӗҫе чи паллӑ ансамбльсемпе филармони артисчӗсене явӑҫтарнӑ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хирӗҫлекен пӗр ҫын та пулман. Пурте хавхаланса хутшӑннӑ унта. Ача чухне асанне ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче парад хыҫҫӑн пысӑк сӗтел хатӗрлетчӗ. Пурте пуҫтарӑнсан мана пукан ҫине тӑратса «Ҫӗнтерӳ кунӗ» юрра юрлама ыйтатчӗ, аса илет Оренбургри патшалӑх вырӑс хорӗн солисчӗ Владимир Решетков. Ытти артистсем те ҫак юрра вун-вун хут юрланине аса илеҫҫӗ. Анчах кашнинче пысӑк пӑлханупа тата хавхаланупа. Ҫак чыслӑх тата пурнӑҫ кунӗнче эпир вӑрҫа пула ачалӑхне ҫухатнӑ ҫынсене, ывӑл-хӗрне вӑрҫӑ хирне ӑсатнӑ аннесене те чыслатпӑр. Сӑмах май, салтаксене ҫитӗнтерекенсене пирӗн республикӑра уйрӑммӑн чыс тунӑ. Муркаш районӗнче сакӑр ывӑлне вӑрҫа ӑсатнӑ Татюк кинемие Татьяна Николаевна Николаевна асра тытса палӑк лартнӑ. Кӑҫал Ҫӗнтерӳ кунне кӑшт урӑхларах уявлама тиврӗ. Апла пулин те вӑрҫӑ паттӑрӗсем юрланӑ юрӑсене шӑрантарма нимӗн те чӑрмантармасть. Ҫак самантра кашниех чӳрече умне пырса е балкон ҫине тухса вӗсене кӳршӗсемпе пӗрле шӑрантарма пултарать. Ҫӗнтерӳ кунӗ юрӑ вара Раҫҫей регионӗсенче халӗ вырӑсла ҫеҫ мар, ытти чӗлхесемпе те янӑрать. Юр пек шурӑ ҫӳҫлӗ, тар шӑршиллӗ кун. Эс ҫитсессӗн ҫӗнӗрен хӗрет-ҫке юн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юрий Марков. Ҫакӑн пек пулчӗ 75-мӗш Ҫӗнтерӳ кунӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене, тыл ӗҫченӗсене. Ача чухнех вӑрҫӑ терт-нушине чӑтса ирттернисене тӑнӑҫ тӳпешӗн тав. Уяв ячӗпе пурне те, Ҫӗнтерӳ кунӗпе!